Kayak mana batuknya adik? Adik butuh iya mau. Iya sayang. Sama papa aja batuknya ya. Ya. Sama papa aja batuknya ya. Ya bang ya. Batuknya sama papa aja. Iya adik ya. Adik ngapain? Adik ngapain? Kin? Kendri. Tengok tuh itu. Tuh, itu. Udah siang. Udah siang itu siang. Udah siang loh adik. Ba. Kin. Adik udah nyamping ya. Kin. Kendri. Kakak pakai masker ya. Kita naik motor ya. Ini nggak bawa HP ya. Cepat ya mak ya. Lucunya. Jangan cium dulu kak. Ya, La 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 la. Adik. Ini dulu adik. Udah tangannya. Ya, udah tangannya ya. Jangan digigit ya. Jangan digigit tangannya lagi ya, Dik. Itu udah siang itu tengok. Udah siang itu tengok itu siang. Siang. Udah siang itu. Adik ngantuk lagi ya. Kendrick. Kalau kamu nggak tidur, bawa dia berjemur. Biar apa ya? Iya.